Good afternoon, everyone. It is a pleasure to deliver the welcome address for the 12th lecture of the short course on cultural linkages, words, and nation ideology. So I very warmly welcome our guest speaker today, Professor Joon-Kon Chung, and all the participants representing all academic faculties of our university. General Sir John Kothalavala Defense University in Sri Lanka. It's a special privilege for me to introduce today's guest speaker, Professor Joon-Kon Chung. I had a chance to read the summary of his lecture today, and I must say, this is an event I would have joined even if I hadn't been asked to deliver the welcome address. Professor Joon-Kon Chung is a senior researcher at the Eurasia Foundation from Asia in Japan, the organization which very generously awarded Kate the grant that has made this course a reality. In addition to this, Professor Chung is an adjunct professor at the prestigious Meiji University in Japan. Our esteemed guest holds a PhD in political science from the Meiji University. He is affiliated to the International Asian Community Studies Society and has delivered lectures similar to this in a number of countries across the globe. Professor Chung is interested in comparative politics, East Asian politics, and the Asian community. And he has published several influential works, a few of which include Transformation and Characteristics of Democracy in Political Process After World War II, published in 1991, followed by On Korean Contemporary Politics, co-authored with Ashi Shobo in 2008. Asian Community as Seen from the World, also co-authored with Ashi Shobo in 2015, and Contemplating Regional Integration in Asia to Avoid War, co-authored by Akashi Shorten in 2017. When thinking about the theme of Professor Chung's lecture today, its contemporary relevance is felt more than ever before in the context of the current pandemic. Living with COVID presents the exploration of an alternative to the nation state as both a vital and an arduous thing to do. On the one hand, we see how a virus that at one point was restricted to one nation state very swiftly transcended all national boundaries and became an all-encompassing pandemic. On the other, we saw how in a fit of vaccine nationalism, countries strive to secure vaccines only for their own populations. At a time such as this, the idea of a transnational community offers hope. The Eurasia Foundation, where Professor Chung is the key person, has actively shaped the idea of what it means to be one community through their activities with universities around the globe to understand the world from a diverse and broad perspective. We at KDU are grateful to the Eurasia Foundation and Japan for the opportunity given to be included in this noble activity. And we look forward to future research collaborations as well. Professor Chung, we are profoundly honored to have you with us in Sri Lanka, and we warmly welcome you to deliver your lecture. Thank you. Thank you so much. 先生どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。そしたらパワーポイントちょっと入れてから授業をお話ししますね。はい、はい、よろしくお願いします。すいません。先生、大丈夫です。見えます。あ、見えますか？はい。あ、大丈夫ですよ。ちょっと待ってください。動いてますね。はい。はい、ありがとうございました。じゃあ、それでは始めます。
各部長はじめ、また、ヘマズ先生、本当にありがとうございました。今日このような、環境の中で、スリランカ、コロンボとつなげてですね、授業ができること、とても嬉しく思います。Thank you very much for your kind introduction, the Dean and Head of the Department and Dr. Hemanta. I'm very glad to have with you today for my lecture. スリランカは私は一度訪問したことがありますけれども、隣にあるケラニア大学に行ったことがあります。しかし今回今日、テラワラですか、将軍いわゆる防衛大学にこの授業がまた2回目、今2度目ですね、授業がスタートすることになってとっても嬉しく思います。I have been to Sri Lanka for once and I visited Kelaniya University. I think it's nearby your university. I'm very happy to have the opportunity to give a lecture to you to the John Kotalawala Defense University. 今日今、防衛大学のようなこの講座はですね、今、世界中の約507の大学で行われています。So I think this is a second lecture from our foundation at university, and this kind of lecture is conducted all over the world at 507 universities. それは学生や研究者がとても高い関心を持っていることの証でもあります。I think this is a proof that all the students and the relevant people are very much interested in our lecture. もう一つ、この時代の変化がまさに国民国家を超えて新しい共同体に向かおうとしていることの表れでもあります。And I think it is also showing that the new community beyond the nation state is becoming necessary among in this changing environment of the world. もう一つは今日皆さんと私は距離がかなり空間的に離れていて、また時差も3時間半もあります。このような中で授業ができるということをまさに私たちは新しい経験を今しています。Well, as you know, me and you are separated a long distance. It's very far from here to Sri Lanka, and we have also 3.5 time difference. But now we are getting together and have a lecture. So it's a new experience for all of us. このような新しい文明技術を使って空間を時間を超えた新しい経験をですね、多様な空間の経験を今知っているということにもつながります。So we are beyond the distance and beyond the countries by using a new technology. So this is a very wonderful thing. ここで一つ私たちが注目しないといけないことはです。今、新しい技術文明を世界地球レベルにおいて、ほとんどの国が同時にそれを技術を共有していることです。So one of the important things we have to stress in here is many countries are sharing the same kind of new technology. それはまさに地域文化を超えて、時代文化を地球規模において一緒に同時に共有していることです。So we are beyond the regional culture, or maybe beyond the nations, but sharing the same culture and technology. このような新しい技術の経験は、既存の共同体論、あるいは地域統合論、このように、に関する理論とか知識の次元を超えて、新しい共同体の可能性を、必要性を共有するようになりました。So now we are sharing a new possibility to create one community across the nation borders and also the global scale. 今日このような歴史的な人類の歴史的な脈絡の中で、今日なぜ私たちは新しい共同体を向かっていくべきなのかについて考えるようにします。So let's think about why we need a new community beyond the nation state in our historical changes of this trend. 今日私たちが一緒に新しい共同体を考える上ではね、歴史のずっと人類が辿ってきたある意味での根本的な要素があるということです。So we have to also think about our history and its the contents when we think about why we need a new community.
まず人間の営みの中には大きく分けると、2つに、それは所有と関係。So we can maybe classify our activities, the human activities, in two. One is possession and another is relationship. 所有については、人間が個人が生まれながら持っているこの必要を求めたり、あるいは欲求、欲望というものを見出すための行為です。生き方です。So the possession is related to our needs and desire, which we have at the time of we are born. この人間が持っている所有を目指している欲求、欲望はですね、今日における技術文明の発展の原動力になりました。So this desire or needs for possession has become one of the incentive for technological development. これに重要な役割をしているのは、特に産業革命以後、自然科学の分野が重要な役割を果たしています。So after the industrial revolutions, the natural science has been playing a very important role for this. 特にこの自然科学の分野は、近代になって国家と企業が加わることによって強力な力を得るようになりました。So the natural science has possessed a big power by the nation and industry. しかし、このような力というもの、方向性は、これからますます強くなっていくはずです。I'm sure that this power of natural science with the relationships of nation and industry will become stronger in future. この人間の欲求、欲望は、所有を目指すこの活動はですね、人類の人間にとっての自由や、あるいは繁栄をもたらすことにもつながっていきます。So these activities for possession are backed by needs and desire is also create a freedom and also some other prosperity. しかし人間はこの所有だけで生きることはできません。But I'm sure that people cannot live only by the desire of possession. 人間は生まれながら他者との関係の中で存在していきます。So the human being is there because of the relationships. その他者との関係というものは、まさに社会的な存在として、その中には秩序や調和を必要としています。So the relationships with others are created on order and harmony. これは結果的に国家をはじめとする組織の発展につながっていきました。So as a result, these relationships created organizational process and community. これは別の言い方ですると、まさに共同体のあり方を決めることです。So this defines the nature of community. ここに重要な役割をしてきたのは、人類の歴史以来、宗教や倫理、道徳、学問の分野からすると、人文学や社会学はここに重要な貢献をしています。So for these relationships and also organizational progress and community, the religion or maybe ethics and humanitarian subject are played very important role. この所有と関係がとてもバランスが取れ、調和を保ったときには人類は安定した繁栄をもたらすことができました。So when disposition and relationships are in balance and in a good way, the people had a good prosperity and peace and safety. しかしこの所有と関係のアンバランスはですね、やっぱり人類の復興をもたらし、あるいは共同体の崩壊につながっていきます。But when disposition and relationships are not in balance, not in a balanced way, there is a very much risk and danger for the destruction of community and wealth. しかし今日の世界を、私たちの周りを見ても、やっぱり人間は所有の方が圧倒的に関係よりも重要視されているということがよくわかります。But when we look around, we sometimes notice that more than relationships, we have focused on possession. 場合によってはこの関係を壊してまでも、つまり共同体を破壊してまでも、この所有に走ることが今の社会の現象です。
So sometimes, as you know, we sometimes destroy the community. That means the relationships, or maybe forget about it and go for possession. That is the reality. もちろん私はこの所有を否定することはできません。人類はこの所有をめぐるこれからの力というものはますます強くなっていきます。しかしその所有を否定するんじゃなくて所有にかなう、また関係についてもそのレベルアップ、新しく考える必要があるということです。So I'm not denying the needs of possession or maybe needs of desire or needs. It's necessary for everybody and for the in future. But we have to think about relationships is also very much needed and very much important. And we have to think about develop these relationships furthermore. 今日皆さんと私ではこの所有ではなくてこの関係、共同体のあり方についてもう深く考える必要があるという意味で今日皆さん一緒にこの共同体を考えてみたいと思います。So today we are focusing on the relationships because we have to think about more on relationships. It's a new way of having a community. So let's deeply look into the relationships in today's lecture. しかし、国家、民族やあるいは資本主義、民主主義もそうです。皆さんが好きなお金もそうですが、それは基本的に想像力の産物です。So as you know, there are nations or ethnics or democracy or money that you might like. These are all created by your imagination. 皆さんご存知のようによく知っているベネディクト・エンダーソンという政治学者は、国家、民族は創造の共同体であると定義しています。You may know that the famous Benedict Anderson, he said, nation and ethnics are creation of imagination. 今日皆さんと私はまさに皆さんの豊かな想像力を生かして今日新しい共同体について考えてみたいです。So today, let's think about new community by your creativity and your imagination. 人類の歴史を見ても今日至るまでプロセスはまさにわずかな貧弱な知識と強い強力な想像力によって今日に至っているということは否定することはできません。So think about the history of history of us in all over the world. History was created by small knowledge and the big amount of imagination. しかし私たちが新しい未来について新しい変化を追求していく上で必ず直面しているものはこの2つの壁です。But think about the new changes and or maybe the in future changes. We have a wall that is internal and systematic. この内面的、この制度的な壁ですけれども、この内面的な壁というものは、私たち一人一人が持っている既存の知識や情報や価値観、あるいは固定観念、偏見というものが、まさにこの内面的な壁になります。So what about internal wall that we are having in yourself, that including existing knowledge or existing ideology or existing idea or maybe some partial thinking? あと制度的な壁というものは私たちは必ず一定の共同体の中に存在していきます。そうするとその共同体は多様な形のルールや制度を持っています。So what about role of systemic? That is the system we are in. So we are in a community, the certain community, everyone is in there. So this community has certain rules or a lot of systems or maybe regulations. この内面的な壁は私たちの自我を形成する上でとても重要な要素ですけれども、常にそこにとどまることはできません。それを卒業して新しい段階に行かなければなりません。そこに必要なものがまさに想像力です。So the internal wall has been there from ourselves, internal ego. So everyone has it, but we have to break through this internal wall. We cannot stay inside the wall, but we have to break through the internal wall and go out of it.
そして今現在の組織や制度を維持する上で、この制度的な壁はとても重要ですけども、ずっとそのような状態にとどまることはできません。また想像力によって新しいレベルアップしている、いわゆる、共同体に向かって卒業していかなければなりません。So as well as internal wall, we have a systemic wall. So it should be there because it's maintain our society or it's maintain our system. But we cannot stay as it is. With your creation or imagination, we have to go out of it and create a more developed system. 私たちはこの2つの壁を卒業して初めて新しい共同体を作っていくことができます。So when we go out of these two walls, internal and systemic, and we can go ahead with creation of a new community. この地域統合や共同体論はいかにしてこの2つの壁を卒業するかというアプローチです。So our approach for a new community or maybe our new society is based on how we can graduate from existing internal wall or internal the systemic walls. これは別の言葉で言うと、内面的な壁は個人に焦点を当てたアプローチ。あと制度的な壁というものは国家などの共同体に焦点を当てたアプローチとも言えます。So these two approaches, we can call this internal wall as individual approach and systemic wall as nation or maybe the community approach. ありがとうございます。そして私たちは共同体を理解するためには、この2つを壁を卒業すると同時に3つの視点を必要としています。So to create a new community, we have to go out of these two walls, and also we need these three perspectives. この3つの視点というものは、時間と空間と人間、ここにはわざと漢字語も書いてあるので、後で説明します。So these are point of views. There are 3 point of views: time, space, and human being. I intentionally keep these Chinese characters, which I will explain it later. この時間、空間、人間というなぜ3つの視点かと言いますと、実は共同体という概念を広い意味で定義すると、まさに時間と空間を共有する人々の集団です。So when we define the community in the broader meaning, it's including these 3 perspective point of views: the time, space, and human being. これをもっと絵で表すと、時間、空間、人間、ある意味で人間に正しいですけども、この3つをこのように絵で表してみました。So I just try to illustrate these 3 things like human being, space, and time, and between relationships is in the middle of the circle. 単なるタイム、スペース、ヒューマンビーイングでは理解できませんけど、漢字で表すと非常に分かりやすいです。So when we have this Chinese character, it is more clear for us to understand. 時間というものは、So think 永 about 遠につながっている、連続している概念として時間です。だから永遠の過去から永遠の未来まで全てつながっている、関係している概念。if it's a big numbers, like hundreds of people, we can divide it into one nation. Or maybe if it is more, it's like a ethnic, or it is more or entire the human being, it's the world. あと空間もですね、皆さんがいる今場所から始まって、コロンボですね、スリランカ、アジア、世界、宇宙にまで全部区切りなくつながっているんだけど、私たちはそこで区切って判断をしています。So think about space.
there is a space all over the world, or maybe in the space itself, but we can divide it into some segment like Colombo, or maybe Sri Lanka, or maybe larger one is a nation, or maybe the world. So we can divide space into several pieces. 国家というものはまさにこのテリトリー、領域を、空間を前提としている概念です。So the concept of nation or country is depending on this concept of space. もちろんこの空間はこれだけではありません。今日私たちは想像の空間もあれば、メタバースのように仮想の空間、インターネットでつながっている空間、また趣味と関心によってつながっている空間もあります。So think about space. It's not only the geographical space, but we have sometimes metaverse, that is the imagination, or maybe internet space, or maybe we have a space of the people connecting according to your hobbies, or maybe the other things. このような多様な空間の今経験をしている時代になりましたから、国家についての概念というものを変わりうるという学者もいます。So some people said we have various types of space, so maybe the concept of nation would be changed. そして人間です。これは人間というと日本と韓国ではそのまま人の意味ですけど、もともと人間というのは中国では社会、共同体を意味します。So next is human being. We use this Chinese character 人間, that is a human being. But in all Chinese meaning, it is the human being, 人間 is society or maybe community. 例えばこれは人は今、ヘマ先生一人を含めて地球上に存在するすべての79億のすべての人々をつなげていう表現、あるいは過去に見たこともない存在した人々、そして未来も見ることもできない間違いなく存在する人々を全部つなげて人間ということが言えます。So human beings, we mention human being, including ourselves, including Dr. Hemanta and yourself, or maybe we mention human beings as 7.9 billion of people in the world or population. And we also include those people we have never seen in the past, or maybe those people we are not maybe seeing in the future. Future of human beings are also included in sometimes. したがって私たちの共同体を理解するときには一つの瞬間とか一つの場所、一人の人間という意味ではなくて、この3つがすべてつながって連続している概念として理解したときに共同体が理解できます。So when you try to understand community, we have to think about these three elements. Not only time or not only space or not only human beings, but these are continued or maybe in line with. 例えば人間は一人で存在することができない非常に弱い存在であると言われています。So everybody says that human beings ourselves cannot live alone. それにもかかわらず人間は偉大な文明や文化を成し遂げることができました。And we are very much weak for ourselves. Maybe only one person is very weak. However, we had created a great culture or great nation. それはまさに人間が共同体で存在したからです。That is because our human beings live in a community. 例えばヘマン先生がいくら元気であってもね、ライオン一匹で叩こうと、1対1で叩こうと勝つことはできません。For example, Dr. Hemanta is a very active person, but he cannot fight with lion alone. しかし人間が1000名、1万、数十万、数億なら連れて動物が同じ数であれば人間が数が多ければ多いほど人間が 100% 勝ちます。But for example, if we have 10 people or maybe 100 or 10,000 people and maybe the same number of animals are there, definitely human beings will win the fight. 人間はまさに共同体を、言葉、文字、数を使いながら共同体を使って、都市とか国家のような巨大な共同体を作って連続していきます。So we get together by using a language,
or maybe numbers, or maybe other things to make a town or maybe nations and develop ourselves. まさにこのように人類にとって人類の未来に一番重要なことはまさにどのような共同体を作るかによって人類の未来に関わっていきます。So very much important thing in future depend on what kind of community we are going to create. その意味で今日共同体についてまず2つだけ取り上げますと、私たちは2つの壁をいかに卒業するか。もう一つは3つの視点から共同体を理解することです。So again, we have to emphasize to create a new community. We have to break through these two walls and we have to understand the community with these three perspectives. それではなぜ私たちはこの新しいこの共同体を必要とするのか、この必要性についてちょっと考えてみます。So next, we like to think about why we need a new community. We have to think about the necessity of new community in here. もちろん様々なアプローチが可能ですけれども、2つの事例を紹介しながら説明します。We can take several approaches, but first of all, I'd like to introduce two examples. 例えば皆さんは今、ニュースやインターネットを通じてよく見ている、意図的な殺人として、戦争やテロや犯罪によって多くの人々が亡くなっています。So as you know, the many people are dying by maybe war or maybe terrorism or maybe some other reasons. 今取り上げた戦争やテロや犯罪は意図的に人を殺すことによって人が亡くなります。So what I say is war or terrorism or maybe crime. These are the activities intentionally kill people. この3つをプラスした足したよりも多くの殺人があります。There are killings much more than the total of this war, terrorism or crime. 多分皆さんで本当は時間があればね、質問したいんだけど、皆さん頭の中に今浮かんでないと思います。Maybe I can ask you some questions if I have time, but maybe you don't have any clear idea at this moment of what I'm saying. この事故とか病気ではありません。It's not like an accident or maybe it's not like a sickness. それを答えをしますと、自殺です。It is suicide. この自殺というのはまさに自分が自分を殺すことですけれども、実は世界中で今膨大な人数の自殺が行われています。So suicide is kill yourself, but maybe you know that many suicide, various number of suicide is occurring in the world. 例えば私が今いる日本では過去20年間、2000年から2019年、20年間見ると、毎年2万から3万5千の間に自殺者が出ています。So in Japan, where am I at this moment, the last 20 years, every year there are suicide cases of 20,000 or 30,000. 実際この研究している財団、活動者の中、この学者の中には、実際はこれよりも2倍、3倍多いと予測する学者もいます。Some people who are studying about suicide cases say that actually there are more than these numbers, like 2 times or 3 times. そして隣の韓国も同じです。過去20年が統計を見ると1万2000から1万5000の人々が毎年自殺します。So the next to Japan, there is South Korea. So the same situation. Every year, the 12,000 or 15,000 people are killing themselves. そして世界全体を過去20年間見ると、WHO の統計によると、毎年80万人以上の人が自殺で先進国を中心に亡くなります。So look at the world. According to the WHO statistics, there are suicide cases every year more than 8 lakhs. So most of the suicide cases are concentrated in developed world, developed country. もしこれが2倍、3倍だとすると、本当に膨大な人数の人が自殺で亡くなっています。
So maybe it could be like 2 times or 3 times, according to some scholars are studying about suicide. So it's a big number. ここで私たちは戦争やテロや犯罪については、みんなが強い関心を持って、国家もそこに膨大な予算を投入しています。So we are very much interested in stopping war, terrorism, or crimes. So the countries or maybe the governments of each nations are putting a lot of money to prevent these three. しかし、共同体の同じ国民の中で自分のすぐ隣の人が亡くなることに、自殺で亡くなることについては、あんまり関心もなければあんまり知りません。So maybe we don't know very much, or maybe we are not so interested in a suicide, which is happening in your community, and it can happen next to you. 自殺する人が戦争やテロや犯罪が怖くて自殺する人はいません。There is no people committing suicide with an afraid of war or terrorism or crimes. 自殺する理由は、まさに国家の中におけるさまざまな差別、偏見、また格差、あるいは自分を息苦しくするさまざまな壁があるゆえに、自らが命を落とします。So these people kill themselves because they are very much concerned about discrimination, or maybe hurt by disparity, or maybe they have many uncomfortable situations because of these walls. 国家の本来の役割は存在する理由は、国民の命と財産を守って、国民が自由で快適で幸せに平和に生きることです。So the roles of nation is basically to protect people, or give them a free, peaceful life, or maybe safety, so that they can live happily. そういう視点からすると、今日の先進国を中心とした約200の国家という共同体は、まさにその限界、あるいは、限界に今いるということは言えます。So to think about these things, maybe we can say that around 200 countries, which are called as developed countries, have some limitations of their laws. この限界や危機から脱出するために、新しい私たちの変化が今必要なんです。So these are limitations and these are challenges to the nations. So maybe we need a new community to change this situation. 2つ目の話は、皆さんの健康な体は約38兆の細胞でできています。So you can think about your body. So it consists of more than 3 trillion elements. しかし私たちの体は毎日激しい変化をします。But you know that our body is changing dramatically every day. 1日に約100億個の古い細胞がなくなって新しい細胞に変化していきます。So every day around 10 billion cells are dying and it is changed by another new cells. その激しい変化をする理由は一つだけです。健康な体を維持するためにその変化をし続けます。So these replacement of cells are happening in order to keep ourselves healthy. その変化がなければ私たちの体は病気になって死に至ります。So these replacement of cells are very important to keep you healthy. Otherwise, we are going to be sick or maybe die. このように全ての生命体と国家、民族、企業のようなこの組織体も持続するためには必ず変化が必要です。So as I said, everything needs to be changed. Life or nation or community. このように変化ができなかった企業や国家は滅びていきました。So if we cannot change, or maybe if we cannot change the nations or a community, it's not going to be last. 今、地球上に存在する約200くらいの国家という共同体は、そのような変化を続けて今日に至っています。So the nations existing in the world, like 200 nations, or maybe the countries, we call this a nation community, keep on changing.
今日のこの現代の国民国家というものは一つの共通の要素があります。So we have one common features. その今日の現代国民国家は共通の基盤、つまり共通の文化や歴史や制度やあるいは価値観、言語によって一つに強力にまとまって出来上がっています。So our nation state have common ideas or maybe shared concept or maybe shared systems. So these are bond among us. そういう強力にまとまることによって、この国民国家は今まで歴史上ない豊かで安定した国家を作ることができました。So because of this strong bond, we could have create a prosperous nation or maybe big state. しかしそこには一つの弱点があります。But there is one weakness among that. それは共通の基盤から成り立っているゆえに、多様性を否定し、また新しい刺激を拒んで、新しい変化を拒んでいきます。If we have one system or maybe one fundamental, we are not easily change it, or maybe we cannot go out of that, or maybe there should be a problem for changing it, or maybe accept the diversity. このように新しい変化ができないということは、今までの状況は素晴らしくてあっても、未来が不透明、未来が期待できないことにつながります。So in the past, it was a good thing to have a strong common idea or maybe shared concept. That was a good point for the nations. But in future, if we cannot change it, or if we can go out of it, it's going to be a problem. 今日、新しい国家の限界と新しい変化の視点から、私たちは新しい共同体について考えていきます。So today we are thinking about what is nation state existing, or maybe what is a new community. この共同体についてもう少し皆さんに説明してから、私たちはどのような共同体を目指すべきなのか説明します。So I'd like to speak a little bit more about community, and then let's think about what kind of new community we are in need. 共同体は時間と空間を共有する人々の集まりと言いましたけども、しかしそれだけでは強力にまとまることができません。So I told you that community is community. In the community, we are sharing human beings, space, and time. But community cannot be created not only by that. そこには時間と空間を共有しながら、そこに強力な共集力、つなげる、エネルギーが必要です。So by sharing space and time, the nation state needs a strong connection. そこには場合によっては価値で目的で目標がそのつなげる重要な役割をします。Sometimes a connection could be a kind of concept or maybe the perspective. 例えば家族という共同体は血縁で強く結ばれています。For example, there is a family that is a community that is by blood. 国家という国民というものは強力な政治制度によって結ばれている。それゆえに私たちは政治共同体とも国家を言います。So for example, nation, the country is connected by the governance, the government. So maybe sometimes we call it the governing nation. そして私たちは共通の文化や歴史や伝統によって結ばれている文化共同体、それを民族と言います。So for example, the ethnics, so that is connected by culture or maybe history. そして人類、私たちはそれをまさに3000万種類の生物の中で唯一にホモ・サピエンスとして人類共同体の一員でもつながっていきます。So for example, the community of human beings, we are connected among us, and there are many animals including ourselves, but we are connected as a human being. このように私たちは一人の人間でありながら、さまざまな多様な共同体につながって所属しています。
So we are one people. I'm, for example, I'm myself, but I'm connected with various kind of community. その中で何が強いつながりを持つ我々アイデンティティを形成するかは人によって異なるかもしれません。So sometimes it's different from people to people. Sometimes it is for you, the connection is something else. And for other people, the connecting element should be something else. そうするとここで私たちはアジアを何でどのように結びつなげるかが重要ないわゆるテーマになります。So let's think about how Asians are connected. 例えばアジアを単なる地理的に同じ居住地だから一緒につなげるエネルギーが発生するわけではありません。例えば経済で結ぶと経済共同体になります。Sometimes Asian is not only connected by geographical background, but sometimes economic connection can make a community in Asia. あるいは環境でつなぐと環境共同体、エネルギー、文化、食料、平和、すみません、人権、教育、健康、いろんな形でつなげることができます。We can create connections in many ways. Maybe we can connect Asian people by education, or maybe food, or maybe environment, or maybe peace. 私たちがより多様ないわゆる連結つながりをね、結び方を知った方がより強力につながっていくはずです。We can be connected stronger by using various types of connection. 例えば一つのちょっと例を足してみましょう。ここはユーラシア、アジアとヨーロッパを全部つなげた地図です。So look at this map. It's showing Eurasia, that is Asia and Europe. まあ、アジアだけでも約48、ヨーロッパだけでも48ぐらい、約100近くの国がユーラシアに共存しています。So there are around 100 countries, including around 48 in Asia and 48 countries in Europe. ここスリランカがありますけど、真ん中にありますけども、 Sri Lanka is in the middle. ここにトルコという国があります。You know there is a country called Turkey in here. トルコは皆さん、アジアなのかヨーロッパなのか、皆さん、おそらく判断がしにくいと思います。How do you think it's Turkey is Asia or in Europe? トルコでもこの講座をやっている大学が多くいますけども、トルコは地理的に見ると国土の 97% くらいがアジアにあります。So we had this lecture in Turkey as well. So in Turkey, geographically, 97% of its land belongs to Asia. 人口的に見ると約 90% がアジアにあります。So population-wise, 90% of people are in Asia. しかしトルコは軍事同盟においてはアジアではなくてヨーロッパに入っています。But it belongs to the European defense. そしてまたスポーツの世界でもアジアではなくてヨーロッパに入っています。So when they go to sports competition, they are among the European community. そして実際トルコは今アジア共同体ではなくてヨーロッパ共同体に入るために申請をしています。So actually, the nation, the Turkey is applying for EU, not by Asian community. このように私たちは地理的に文化的に見ると間違いなくアジアにもかかわらず彼らはヨーロッパに向けています。So according to this, the Turkey belongs to Asia geographically or in terms of culture, but they try to belong to EU. ロシアも皆さんご存知のようにヨーロッパに所属していますけれども、地理的に見ると 77% はアジアにあります。So for example, Russia belongs to Europe, but geographically 77% of their land belongs to Asia. このように単純に私は地理的にアジア、ヨーロッパに分けることが簡単でもないし、それは重要でもありません。So you can see
I think it's not so important. 重要なのは、私たちどのような目的、どのような価値で結ぶかがより重要です。So what is important is what are the purposes and what are the objectives that we connect people. 実際このように地理的に空間的、文化的に見ると、ユーラシア、アジアを含めて、とても国家の規模や歴史、自然環境、宗教、文化、言語、政治体制はとても多様です。So we have various culture, history, religion, ethnics, various things in Asia. これを一つで判断するようではなくて、より時間的に空間的にも多様で広い視点から私たちが見る視点が必要です。So we have to see this community, not only one aspect, but with various aspects with regard to space and time. ちょっと先生すいません。ちょっと飛ばして。例えば、私たちは、文化的、空間的だけではなくて、時間的な意味でもより広くて多様な視点が必要であることをちょっと説明したいと。So I'd like to speak about importance of time, not only culture and space perspective. 私たちは自分と国を、自分自身を見るときには、やっぱり過去の記憶、歴史がとても大事です。そして今、その視点から現在を分析し、未来についてのビジョン、夢を描きます。So think about our nation. It's very important to understand its history. What are the things we have done in the past? And based on that, we can think about today and in future. つまり、過去、現在、未来、全体の視点から見ていることを意味します。So we have to think about our nation based on the past and present and future. しかし私たちは他の国、他の人に対しては必ずしもそうではなくて、過去の記憶だけで判断したり、現在の状況だけを見て判断する場合があります。So the three perspectives is needed, like past, present, and future. But sometimes when we see other countries, we will judge this country only by past, what they have done, or maybe only by presence, what they are doing now. つまり過去だけ、現在だけ部分的に見てしまうと、私たちは正しく判断できなくて、やっぱり偏見、先入観に陥る可能性があります。So when we see the country only by past, or maybe only by the presence, it's kind of partial idea or maybe discrimination. それで私たちは、いつも今日時間がなくて事例を出しませんけれども、アジアの国の中にはとても小さくて、また遅れている国もあります。その現状だけを見て判断してはいけませんということです。So I like to say that there are some small nations in Asia that is very small, but you cannot judge this country only by the present situation. 例えばモンゴルは今現在状況を見ると約300万しかない小さな国で非常に遅れていると、みんなが否定的に見ています。For example, Mongol. So Mongol is a country that is very backward. Many people say that, and only 3 million people are living there. しかし800年前のモンゴルは世界を支配したアジアの唯一の国です。But you may remember that Mongol has been a big power in the area about 8 million years ago. しかし全体の視点から見ると、また私たちは判断が変わっていくはずです。So when we look at the country like this, maybe we have different idea. それについてここアメリカのエール大学のエイミ・チュオ教授の研究をちょっと紹介します。So I'd like to speak a little bit about the professor in Yale University, Amit Chua. エイミ・チュオ教授はですね、世界の歴史、約2500年間の世界の歴史の中で、各時代において最も最強国、強い国になった国家の条件は何かを分析しました。So Professor Amit Chua analyzed what are the conditions of the biggest nation in the world in the past history. それを見ると、その国の国土の広さや人口や資源、資本ではありませんでした。So the condition or maybe the element to become a big, powerful nation
is not the space of land or maybe number of population. 最も重要なのは相対的、その時代における相対的に多様性がまずあって、その多様性を受け入れる包容力、つまり寛容的な共同体を作っている国が世界をリード、世界をいわゆる最も強い国になったということです。So the most important element to have become a big nation or a big power was diversity and the acceptance of diversity. 例えばその歴史上を順番で見ると、ペルシアや都市国家のローマ、そしてモンゴルです。そしてスペイン、そして資本主義とともに最初の世界をリードしたオランダ、イギリス、今日のアメリカがこの共通の要素を持っていました。So this element has been common in the nations that was a big power in the world. For example, in the old days, it's Persia, or maybe Rome, Mongol, or maybe after that in the modern nations, Spain, or maybe Netherlands, or maybe England, or maybe the latest one is US. So all of these countries have a common element that was a diversity. 例えば今日のアメリカは最も短い歴史の中で世界を最も強い国になりました。その理由はまさに国土や人口ではなくて多様性と包容力のある共同体を作ったゆえに、このような強力な国になりました。So say about the US, it's become a strong country in a short time because not because of that land or not because of that number of population, but because of its diversity and acceptance for diversity. 例えば今日のアメリカのトップ500体企業の中でその 41% は海外から移民者が作った企業と言われます。So for example, in America, there are a lot of big companies, but we say that 41% of this company has been established by people coming from different countries to US, that immigrants. そういう意味で私たちは未来のどのような共同体を作るか、あるいはアジアの規模から人口から資源からすると非常に相対的に弱くてあっても、どのような共同体を作るかによってより強力世界をリードする国が出てくる可能性は十分高いです。So maybe in the Asian countries, there are small one or maybe weak one as well. But thinking about this element, there might be a countries to be stronger in future. このように私たちは一つの固定観念、古い視点ではなくて、時間的にも空間的にもより多様で広い視点から国々を、世界を見る必要があります。So we have to see these countries, we have to look at the country not by old-fashioned way, but we have to think about this country in a perspective of time and space. その時に初めてその国のその共同体の可能性が発見できます。Then we can find the opportunity of this country. しかし私たちは今インターネット時代に生きている私たちは部分的な情報だけで全体を見たような錯覚に陥る可能性が高いです。But there is a risk in ourselves because we have an internet today. So maybe we can get some information, only a part of the information, and misunderstand that it's all over. この部分的な情報だけで判断するゆえに国家間あるいは国家の中におけるさまざまな対立と葛藤が起きています。So when we judge something based on this piece of information, not a whole information, there is a risk for confrontation or maybe risk for conflict. インターネット情報はとっても重要ですけれども、それを全体、部分的な情報にとどまらず、それを全部つなげて、広い視点から見る私たちは視点、あるいは訓練、練習が必要です。So getting information from internet is very important and sometimes useful, but we have to think about not only by this piece of information, but we have to connect this information and understand the things in a holistic way.
例えばこの失点について、フランスの政治学者アレックス・トークビルという学者はこのような表現をしています。So I can introduce one French scholar, that Alex de Tocqueville. He is saying about this point of view. ここではちょっと短くなっているんで、長い文章先生ちょっとお願いします。もしあなたが一つの国についてしか知らないとすれば、あなたはあなたが知っているその一つの国についても知らないことと同じです。So it's shortened in here, but basically he says, if you know only one people, it's like that you don't know about that country as well. つまり短く表現すると、一つの国にしか知らないということは何も知らないことと同じです。That is, in short, those who only know one country know no country. 例えば中国や日本やスリランカの学生皆さんが、私は自分の国しか知りませんという表現は、私は自分の国も知らないことを自らが告白することです。So for example, when the students in China or maybe Japan and Sri Lanka say, I know only about my country. So that is equal to, I don't know even my country. 私たちはこのような授業を通じて、自分の国を越えて、アジア、あるいはユーラシア、あるいは世界史の脈絡、広い視点から自分の国と他の国を見る訓練、練習をする必要があります。So what we expect through these lessons, or maybe through this short course, is try to look at the things in broader perspective, not only about your point of view to your country, but with other broader perspective. この視点について、今までの話をちょっと考えながら、短い25秒ぐらいの映像を一緒にちょっと見ます。So I'll show you a small video, like 25 seconds, according to what I have explained about the perspective. An event seen from one point of view gives one impression. Seen from another point of view, it gives quite a different impression. But it's only when you get the whole picture you can fully understand what's going on. So, 今皆さんこの短い映像を見ましたけど、ここは3つの視点が入っています。So the video you have seen includes 3 perspectives. この3つの視点の中で最初の視点も2つの視点も嘘ではなくて事実です。So one look, you mean the one point of view, first one and second one are not the false, but it's also real. しかし3つ目の視点を見たときに真実が見えてきました。But when you look at the third perspective, you will see the truth. 私たちは資料を集めたり分析し、その目的、理由は真実を知るためです。So sometimes we are collecting data and information, studying to know the truth. 事実を正しく理解することはとても重要です。しかし、事実の集めが自然的に真実になるわけではありません。To understand the truth is very important, but collecting information, a lot of information is not automatically give you a truth. 私たちがより広くて多様な視点から見ようとしたとき初めて真実が見えてきます。You will see a truth only when you try to understand things in a various perspective, in a broader point of view. 今、世界中で多くの対立や争いがよく出てきます。それはまさにこの映像から私たちは理解することができます。You can understand why there are a lot of conflicts or maybe confrontation in the world or society when you look at this video which I shown. 例えば私たちはそれぞれ自分の国の歴史や文化や事実、資料に基づいて他の国を、世界を見ています。Sometimes we look at other country based on our country's history or our country's culture.
同じく世界、他の国も自分の国の歴史や文化や資料に基づいて私たちを見ています。So in the same way, the people in other country look at your country based on culture, history of their nation. お互いが嘘ではない事実に基づいて見ているにもかかわらず、対立や争いは絶えません。So each other look at other countries based on some truths, but the conflict is never end. それはまさに自分の視点からしか他の国を、世界を見てないからです、お互いが。It is because we are looking at other country only by our perspective. 私たちは自分の国の視点はとてももちろん重要です。21世紀を生きる私たちは自分の視点を重要視しながら、さらにアジアと世界の視点から自分のと他の国を見る訓練と練習をする必要があります。So looking at something with our perspective, our point of view is very important, but we are living in 21st century. So it is further important to look at others, not only your perspective, but broader perspective, maybe Asian perspective or world perspective to understand the truth. それはまさに国民国家の見解でもあって、自分の中心のすべての視点も重要したけど、私たちは21世紀を生きるために、世界とともに、アジアとともに行くためには広い視点を持つ必要があります。So sometimes I think it is a limitation of the nation state. So in case of the nation state, people try to look at their own point of view, or maybe their nation point of view, but we have to go forward that. 皆さんがよく知っているアーノルド・トインビという歴史学者は、国家であれ個人であれ、自分中心性を克服しない限り、人類の未来は期待ができないと言いました。So the Arnold Toynbee, the famous the history specialist, say that we have to go beyond the perspective of our nation, or maybe ourselves, or maybe selfish perspective, but we have to be beyond that. Otherwise, there is no future. 残り時間があまりないので、最後には、そうすると、新しいこの共同体を作ることの意味について、ちょっと皆さんと考えてみたいと思います。So we have not many time to be left. So we have to think about what is needed to create a new community. できればこれについて、私は卒業という概念を持って説明したいと思います。I like to use a word of graduate. 皆さんは小学の時代がありました。小学時代は最も初歩的な基礎的な知識や情報を学んで訓練、人間関係を練習しました。So I like to use the word graduate. For example, when you are primary school, you learn basic education, or maybe you learn basic relationships with the people, or maybe with your friends. そして皆さんがまた卒業して中学に入ってワンランク上のまだ知識や情報や人間関係を学んで訓練練習しました。So after that you graduate primary school, you go for middle schools. So you learn new type of people, a new type of relationships, a ranked up relationship. このように皆さんはここで非常に重要ですけど、皆さんは卒業を重ねて自分が選択できる最善の選択の結果として、今日、このジョンコンテリラは防衛大学に来ています。So you graduate from one school and go there, and then you graduate that school as well. And now you are in the Joon-Kon Chung Defense University because you made the best possible selection. 確かに入ってくると皆さん、ヘマンサ先生もいるし、素晴らしい学長もいるんだけど、皆さんここで生涯を終わらないで必ず卒業していきます。And you found the school is very wonderful with Dr. Hemanta or maybe the dean of the faculty, but sometimes you are going to graduate from the university. なぜ皆さんは卒業するんでしょうか？ Why you are going to graduate from the school? 必ず卒業する理由があります。There is a reason. それは簡単に言うと、皆さんはより自由で
より快適で、より幸せで、より平和に生きるために卒業します。In one word, you are going to graduate from something, or you are graduate from the university to seek freedom, or maybe to live more happily, or maybe to live more peacefully. ここでより自由というものは積極的な意味での自由です。皆さん、夢や希望を実現する自由です。So I talked about freedom. So that is a freedom to live a better life. It is the positive meaning. もちろんその卒業するため前提条件が2つあります。それは皆さんの命と記憶を含む財産が必要です。And there are two conditions for you to graduate. One is your life, and another one is your memory. このように卒業していく皆さんと同じように、国家も実は同じです。So you will graduate from one school and go another. Like that, the state nation is also graduate from one to another. 地球に存在するどの国も振り返ってみると、過去の歴史、最初の国ができた視点から卒業を重ねて、皆さんの先輩たちが選択できる最善の選択の結果として、今日の国家という共同体を作っています。So state nation has been also graduated from one to other and repeats the graduation. And it's based on the best selection that your president people has been made. 皆さんが作ったものじゃなくて、皆さん見たことない先輩たちの選択の結果として、今日のこの共同体があるということです。So the present nation state is existing not because your selection, but so likewise, the nation state is not staying in one place, but like they did in the past, they are going to graduate something and then change it into the future. 国家が次の段階への卒業、または変化する理由、目的は、先ほど皆さんが卒業する理由、目的とほとんど同じです。So the reason the nation state is going to graduate from one stage and go to the next stage, the reason is same as what I explained about your case. つまり、国民の命と財産を守って、国民が良い自由で快適で幸せで平和に生きるようにするために、国家も次の段階へと卒業、あるいは変化していきます。So there are two reasons. That is, protect the life of the nation. That is one. Another one is have more prosperity and freedom to live, or maybe freedom for future, freedom for peace, or freedom for the happiness. それをここで別の言葉で表現するとまさにこのようになります。この共同体を作るということは国家を否定する概念ではありません。So it's written in here, creating a new community is not the denying the state nations. むしろ国家の本来の元々の役割をより完全にするための卒業、あるいは変化の過程を意味します。Yeah, it is not rejecting the nation's concept of nation state, but instead it's a process of gradual change, which better reflects the original role of nations. このオリジナルロールというの国家の役割というものはここに書いてありますように、人々の命と財産を守って、人々がより自由で快適で幸せで平和に生きることです。So the original role of nation is just like written in here, the protecting human life and resources and allowing people to live more freely, comfortably, peacefully, and happily. これから国家の卒業していく方向性もまさにこの価値を前提とする必要があります。また多様性もこれを前提にしないといけません。So when the state nations are going to graduate themselves,
the direction should be reflect these laws. And also diversity is also should be included. それをちょっと一つ多いんで一つだけちょっとまとめると、新しい共同体を作ることは単なる国家間の制度的な統合だけを意味するものではありません。So not only merely integrating nations within the existing system of nation state, 今までの制度や価値観を卒業して、これからの時代に必要な新しいパラダイムの変換を意味します。but it means that moving beyond the system and value of the past and shifting to the new paradigm that is needed in the world of today. 別の言葉で言うと、先ほど一番最初に説明した内面的な壁と制度的な壁から卒業していくことを意味します。So in other words, graduating from internal walls and systemic walls created by the formation of a nation state. しかし私たちはこのような卒業過程をしていく上では必ずここに見られるように多くの壁が存在します。But we are going to graduate from one and go to other status. There are a lot of walls. 先ほど地察から見られるようにさまざまな国家の中に存在する矛盾や息苦しく For する壁 example, もありま as す。 I mentioned in the suicide, there are a lot of uncomfortable situations, or maybe conflict, or maybe limitations. あるいは先ほど言いましたように内面的な制度的な壁もあります。There are internal walls such as systems and regulations. あるいは伝統や文化のように目に見えない壁も目に見える壁もあります。So there might be the invisible walls like tradition or history. 私は今現在を持っているさまざまな理論や知識だけではなかなかこれを乗り越えることはできません。It might be difficult to overcome these walls or challenges with our existing knowledge. 今現在存在する資本主義や民主主義のさまざまな素晴らしい要素だけど、私たちはそれを克服して卒業していく必要があります。So the democracy or capitalism is a good, or maybe the good culture that we are having, but we may go beyond that. それは皆さんの素晴らしい想像力によって未来を切り開くことができます。With your creativity, I'm sure that you are going to create a new future. 今ここに万里の長城という壁と卒業というものを構成した写真を作りました。So this picture has made by Great Wall in China, and the people has graduated. 万里の長城は確かに民族や国家の壁でもありました。So you mean the Great Wall in China is a wall between the nation and between the ethnic. ドイツに行くとベルリンの壁のようにイデオロギーの壁もありました。So in Germany, there was a Berlin Wall that was a wall for ideology. このような壁は永遠に続くものでなくて時代とともに変わっていきます。So these walls are not last forever, but it will be destroyed in time. その当時を生きる人にとっては絶対的で動かない壁のように見えても人間の素晴らしい想像力によってどんどん変わっていきます。But sometimes those people live at that time, but these walls are very much strong and they thought it not might be changed. But actually, with the great creativity of human beings, these walls have been changed. 今日この講義を聞いている皆さんの素晴らしい想像力によって未来の共同体がこの壁が低くなり、あるいは壁がなくなる、そういう素晴らしい共同体になることを期待しています。So I'm accepting all of you will create a new community in future by your great creativity. ありがとうございました。Thank you Thank so you much. very much. ありがとうございました。先生、素晴らしい通訳で助かりました。ありがとうございます。先生、ありがとうございました。
りがとうございました。本当にとても面白くて、私も考えることはいっぱいに今なってきてるんですよ。壁がね、あちこちになっていますので、先生、学生がもう質問があれば、先生、時間はどうですか？大丈夫ですか？質問があれば。少しだけ2つくらいやりましょうか、ちょっとね。はい。Students, if you have any questions, so you can ask. So there will be chance only for two students, only two, two students, two questions. Yes, please. Thank you, Sensei. I was hoping to find out how those of us who are interested can access Sensei's research work. Sorry, say it again, please. I couldn't hear you well. I was hoping to find out how those of us who are interested can access Sensei's research work and publications. はい、先生、とても有意義な講演でした。で、先生がなさったリサーチとか出版物は、どうすれば手に入りますか？私が書いたのほとんどが今、日本語です。Unfortunately, most of the publishes I have made is in Japanese language. 今度、ヘマン先生がこの Thanks. 授業になったものをできればスリランカでも翻訳してお願いします。So maybe I expect Dr. Hemanta to translate it in English for Sri Lankan students. Okay, thank you so much. ありがとうございます。One question. Partly one of those popular methods of communication and building relationships is via social media. What are your thoughts on how culture is being affected by social media? はい、ご質問です。今、ソーシャルメディアでコミュニケーションするのが大変流行っていますけれども、文化的に見た際に、このソーシャルメディアについて先生はどのようなお考えをお持ちですか？文化的に？はい。はい。ソーシャルメディアはね、とっても実は文明の利器の中で今まで人類が共有してない素晴らしい、人々をつなげる、技術ではあるんだけど、実はそのネガティブな部分もたくさん起きています。Yes, social media is a very innovative tool for connecting people, so that is great. But at the same time, there are some negative effects. つまりその情報そのものが必ずしも私たちを事実や真理に基づく事実よりも自分中心の利益を得るためのいわゆる今ソーシャルメディアが非常に多くなっていることが問題です。Yes, for example, the social media is given some information, but that information is not always based on truth or reality. But sometimes it's only to seek some gains or maybe profit. フェイクニュースだけではなくて、それぞれが自分の有利な情報を流し続ける。今、アメリカ社会を見ても、世界中においても、今、ロシアとの今、中でもそういうことが起きてみます。So it's not only the fake news, but sometimes in US or maybe Russia as well. So they are giving information only favorable to them. しかし先ほど質問したように文化レベルにおいては私たちがそういう政治的な目的じゃなくてお互いが共有しやすい幅を広げていくとてもいい今チャンスだと思っています。So that is a problem for the social media in a political aspect, but for the cultural things, maybe the social media is very useful to connect ourselves. マーク・ザッカーバーグがFacebook を作ったマーク・ザッカーバーグはこのような発言をしています。So the creator of Facebook, that Mark Zuckerberg, so he said, ザッカーバーグは彼がそれを Facebook を作った目的、理由はですね、世界を一つつなげるということに貢献することであると言っています。He said the reason he created this Facebook is connect the people in the world. そういう意味で政治とかこういうものとかけ離れて文化のレベルにおいては非常に小さい世界がリアルタイムにおいていわゆる、先ほど最初に言いましたけれども地域文化を超えて時代文化を同じ世帯が共有するような時代になりました。So not for the purpose of politics, maybe not for the profit, this
social media connect people around the world beyond the regional the barriers. これからますます、言葉の壁がなくなればですね、この文化の交流はよりスピードを、高まると思います。So maybe in the future there won't be a language barriers. So the speed for connecting people as a cultural aspect is going to be more powerful in future. ご存知のように文化も知民族中心主義的な文化、エスノキャンセリズムのようなこういう形になってしまうと、それはやっぱり周りに大きな被害を確かに与える部分もあります。But for example, the culture has the influence. For example, it's a kind of ethnic-centered the culture. It's going to be a problem for other people sometime. はい、以上。はい。先生、それで大丈夫ですよね。はい。だったら、もう E メールを学生に別の E メールを送ってますから、そのなんか質問があればメールでしてください言われているんですよ。だからもうその後はちょっと学生からウォート・オブ・タンクがあって、その後で皆さんと一緒に写真を撮って終わりましょう。はい、すいません。はい、はい、ありがとうございます。はい。Kirani, vote of thank. Actually, you can start. Good evening, ladies and vote of thanks on behalf of the students of the short course on cultural linkages towards an Asian ideology. First, I would like to thank our lecturer, Professor Joon-Kon Chung, for sharing his time and knowledge with us and delivering this lecture amidst his busy schedule. Sir, your address set the tone for this course by clearly discussing the possibility for a community beyond the nation state. We are blessed to have you contribute to this course. Next, I wish to thank Mrs. Tomoko Tamura Amarasinghe for offering us her services as the interpreter of today's lecture. Thank you. I also wish to express my gratitude to Dean, Faculty of Management, Social Sciences and Humanities of KDU, Mr. Kitsuri Amaratunga, Head Department of Social Sciences, Mr. Nuwan Herat, Course Coordinator, Dr. Hemant Premaratna, for bringing these lectures together. Thank you. Last but not least, I thank all participants from our university for joining us today. Your participation has made this lecture a successful event, and I believe it has provided you with a new insight into the Asian community. To conclude, let me once more express my gratitude to Professor Joon-Kon Chung for delivering today's lecture. Sir, it is an honor to have you with us, and your time and efforts are deeply appreciated. Thank you. Okay, we will take the photo now. 1, 2, and 3. Okay, thank you. Okay, thank you, students. You can leave. 先生、本当にすみません。なんかありがとうございました。もう先生が書いたの論文を本当に読みたいと私の学生から今ここの事務所で働いているの方もよく言われているんですけど、先生本当になんか翻訳することはできないでしょうかね。いずれかそうですね。今中国やいろんなところあるので、できましたらはい。はい。Ako tinggal ko de. 関心を持っていただいてありがとうございます。はい。はい。田村先生のやっぱり素晴らしい通訳があったからとってもね、感謝します。ありがとうございます。田村先生もありがとうございました。ありがとうございます。お世話になりました。先生、今回多分私の大学の学生が8人が日本に行く予定なんですけど、桜サイエンスプログラムで、大体実は2月に行く予定だったんですけど、コロナの件で
あれが遅くなって多分8月か9月頃に行ける可能性がありますよ。先生と一緒に行きますか？はい。おーじゃあ、連絡してください。はい。先生に連絡します。はい、お会いしたいですね。はい。はい、私も。はい、そしたら先生、今度スリランカにもいらっしゃってくださいませ、行きますので、はい、すみません。来年も続けてやりましょう。はい。はい、すみません。ありがとうございました。はい、失礼します。ありがとうございました。はい浜田先生、ありがとうございます。こそありがとうございます。プロフェッサーありがとうございました。はい。はい、ありがとうございます。